Цӕгат Ирыстоны паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ ӕхсӕзӕм скъолайы фыццаг къласы скъоладзаутӕн сарӕзтой ӕдасдзинады къуыри. Инспектортӕн хъӕугӕ ӕххуыс бакодтой хистӕр кълӕсты ахуыргӕнинӕгтӕ. Фистӕг бӕлццоны хӕстӕ скъоладзаутӕн ӕмбарын кодтой хъӕзтыты хуызы. Автоинспекцийы кусджытӕ сывӕллӕттӕн бамбарын кодтой, фӕндаггон нысӕнттӕн цы ахадындзинад ис, уый. Радзырдтой сын горӕты уынгты хи дарыны гъдӕуттӕ. Ахӕм акци фӕндаггон ӕдасдзинады паддзахадон инспекцийы фыццаг хатт нӕ сарӕзтой. Сабитӕ ма семӕ абалц кодтой нӕ горӕты уынгтӕм. Сӕхи цӕстӕй федтой фӕндагыл цӕуыны гъдӕуттӕ. Сабитӕ кадджын уавӕры дзырд радтой, сӕхи хорз кӕй дардзысты горӕты фӕндӕгтыл, домӕнтӕ куыд амонынц, афтӕ. Нӕ ферох сты горӕты хӕдтулгӕты шофыртӕ дӕр. Ӕдасдзинады инспектортӕ сын бацӕттӕ кодтой ӕмбӕлгӕ хъусынгӕнинӕгтимӕ фыстӕджытӕ. Базонын сын кодтой ӕдасдзинады къуырийы миниуджытӕ. Фӕсидтысты сӕм, цӕмӕй фӕндӕгтыл цӕугӕйӕ уой къӕрцхъусдӕр, уӕлдайдӕр та ахуырадон кусӕндӕтты цур.